Tak ciangin ah, eite in ah, tak ciangin ah, eite in ah, mawhsakna thukhenna tawh kipelh ta. Tua pen thukhenna nam khat maw? In mawhsakna, hong kimawhsak nawn lo ding. In tu laitak bangin ah Topa Jesu Gumpa le Honpa na sang khin i takte, ei hong kimawhsak pen a om khak zenzen leh tua pen nang pen a mawh hi lo cin a, tua pen a pualam pan Satan nasep ci ding maw, Pasian thu tawh a kituak lo. John a lian 3 a neu 18na sungah simte, ei pen mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding maw? Hi in, ahi zong thu kikhenna bang en thuak ding hiam cih leh, bang ia, reward maw, letsong piakna, tua a gen nuam hi hang. Tua lai muna kizang ding, thukhenna tokhom cih gen hang in. Tuate Mate a lian 25na sungah, gimna lianpi a om mite ci ziau hangin hih sungah, hih sung munah gimna lianpi hong tun takteh thu um thak zong om ding. Ei upna leh gimna lianpi ma in ah ei vantungah lengto ta ding, meilak ah om ta ding, ci hi in. Hih gimna lianpi sunga a om, gamtatna tawh a lakte ahi zongin, tua sung a um nai lote zongin, minam khempeuh, a om lai minam khempeuh, Topa Jesu in ah, thukhenna, Mate a lian 25 sim leng, tua lai muna a zat ding zong, thukhenna hi, Bema Seat maw, Bema Seat of Christ in. In tua leuleu te, ya, Mangmuhna a lian 20na sungah en leuleu le hang, a lian a kang tokhom mai-ah ci, the great white throne judgment maw in, tokhom kang mai. Tua lai munah, ei pawl hi nawn lo dingin thu um lote thukhenna hi in, a nam nama maw, tua danin ah a kikhen to hi in. Hih teng pen i helh bialbual lo ding mate in. Thum kong gelh hang tuni gen pen thukhenna nam li gen man hi ve in. I phawk man hiam maw? Thukhenna nam li a na om khin. Tua pen a hun zui, a hun zui a. En a hun pen final judgment ci lian ahih cianga, tua lai munah thukhenna, thukhen tawpna ci lian ahih cianga, tua hun lianah en khat bek lianah om cip ding sa mate. In Pasian pen eternal, tawntung i cih dan mahmah, tawntunga gamtangtang pana, tuni-a thukhenna pen a tawpna zong, tuni-a dinga a tawpna. Ei bang hileh thu hong kikhen khin hi ta hi ve. Topa Jesu Gumpa le Honpa sang khin ahih ciang thu hong kikhen khin ei. In mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding. Thukhenna i final judgment a man ta hi ve a dia. Nam khat pen bang hong pai leuleu diam ci a, leitungah i gamtat hoih le i gamtat hoihna tua thukhenna ngah leuleu dingin. Mate, tua sung mun pana i gamtat hoihna pana i ngah ding, tua teng pen letsong sanga thu hong kikhen ding. In, Olympics ah tai kidem ahi zong, tai kidemna a ta tu ta si mate, a tom a sau a manlang cih tua teng tawh hong na kipanin, tua lai munah letsong a piak uh tak ciang zong amah, hi Bema Seat maw, ei i mit muh theih dingin ah hi platform sangte tungah, tuate tungah, na pia suak lo, letsong hawmna bawlung khawng i kimawl ciang tua dan nam, gen hi cih maw tua. A Lai Siangtho munte tun, i letnate, en khawm ni maw? Pai kei ve le. Oh, sorry. Lai Siangtho sim khawm ni maw? Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Mangmuhna lian 22, a neu 12. Hih sungah pai baih ta ding, hihna pai baih ta ding pen a thupina ah, ina genkhol thei lo maw, en quickly ahi zong, lamet loh laitaka suddenly, thakhat thu a hong pai ding ci ahi zong, pai baih ta ding cihna, kiletkhia in, ei i sung munah i rapture thu a genna hi cih mate tua ei i mat theih ding. Simsuk leuleu ni, bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Khrih mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding i hi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia a pha ahi zongin a ngah ciat ding i hi hi. Gamtatna thaman maw? Ina a sia hi zong a pha hi zong hi in, dena i cih nai leh a pha i gamtatna bima sit mai maw? Tua lai munah a pha i gamtatna letsong i san nading munah kizang hi in, koi kua mai-ah, Khrih mai-ah, Khrih mai-ah maw, Topa Jesu mai-ah letsong kihawmna pumpi tawh, hih sungah kha nasepna hi lo inah pumpi ngiat maw, tua i gamtatna ngiat. Tua gennopna ma kong highlight-te. A pai leuleu ni. Tua ahih manin, tua ahih manin a kuamah peuh in i gamtatna ciat Pasian mai-ah a kikentel ding i hi hi. I gamtat zia, i luhek zia Pasian mai-ah i pulak hun om ding, letsong piak tham om ding, letsong ngah lo ding mate, tua zong a om ding. A ngah lo bang om kei mai ni e maw, taw ei bang a ngah lo ding kei bang um keng maw hin. Hebrew sim leuleu ni ma, a mawhna a khialna uh ah amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawkin ka nei nawn kei ding hi, na ci hi. Ei mimawh mikhial panin ah Topa Jesu gumpa i san khit takte ciangin ah i mawhnate khempeuh ei a dingin ah Calvary ah Topa Jesu in hong puaksak khin ahih cianga, tua i mawhna pen phawkin ka nei nawn kei ding hi ci ahih cianga, i gamtat hoih loh, leitung ci le sa tawh i sepzawh loh teng pen tua tawh thu hong kikhen nawn lo ding. Ei a pen tua kikhen, thukhenna pen Topa Jesu kiangah a na tung khin inah, ei a pen hong kiphawksak nawn lo ding a na hihna. Dena bima sita letsong i ngah theih nading, gamtat hoih, i hoihnate pen hong kipia ding, letsong hong kipia ding ahihna i Lai Siangtho mun i siksante hi cih tua gen nuam ang. A tawpna ci nei maw hi? Kimawl kidemna ah a kihel mi khatpeuh in kimawlna ngimna ngah thei lo hi. A nuai a sim leuleu ni maw? Keima phuhsa, keima phuhsa khuam thupi teng ahi Jesu Khrih cih sim loh kuamah dang in khuam thupi dang phut thei nawn lo ding hi. Ahi zongin tua khuam tungah kham, ngun, suang manpha, sing, bi, lopa, a nam tuamtuam kilam thei hi. Tua a kilamnate mei tawh a kizet ding ni hong tung dinga, tua nasepnate a bangci hiam ci-in mei in ze-et ding ahih manin a lam mite nasep ciat hong kilang ding hi. Mi khat in tua khuamte tungah a lamnate bangmah a cihzawh kei leh a nasep thaman a ngah ding hi. Ahi zongin mi khat in a lamnate a kattum leh amah a sum hi ding hi. Tua nate a lampa ahih leh meikat nading panin a suakta bang kekin a suakta bek ding hi, ci. In, hih a tunga i simna ah kidemna ahih leh rules om maw, dena tai kidemna ahih leh tai kidem in ah rules om lo a kitai thei lo. In video sungah zong mu hangin mi tawh a kiton a i pusuak ding le pusuak ding, a lampi dung mah zui a, a ngeina zui a tai kidemna ah i tai ding. A ngeina dan zui lo a, phiatlan khawng zui ziau a maw tawh a tomzaw. Hi a kual kiukiau ban ngaihsun le hang. Phiatlan zui ziau a i lawmte sang i tun masak zawk hang letsong ngah lo ding mate, ngeina i zuih ding tua hong gen ci nei maw? I ngimna i kungtun theih nading na tua ngeinate khempeuh zuih ding kisam hi ci. Tun hih a tawpna ah Paul i kammal hi in ah, denai simna Korintu masa lian 3 a neu 11 pan 15na sungah Topa Jesu inn bulpi i cih zong innpi, tua panah ei a kilam toto a khuam a kiphut, i gamtatna a hoih a pha a hoih zo tak lo kham banga mei tawh hong kizet ding ci ei teh, kham banga a hoih, kham a sit le a sit lo i theih nadingin ah mei tawh kizet leh kham a sitte bangmah ci lo i cih dan a mete ia ngun, suang manpha, suang zong i halang mete ia ngun zong i halang. Amau i a khan nai yi pen kilamdang ci nei maw, mei tawh singha leng hong kuang ding, bi ha leng kuang pah zangzang dei maw. In tua banga i gamtatnate, i hoih lohnate mei tawh hong kizet takteh tua teng khempeuh kangtum dingin, ahi zongin ah a tawpna en kiukiau leng mah mei kan nading, mei kan nading panin a suakta bang kekin a suakta bek ding hi ci. Hih sungah i pumpi i gamtat hoih lohna teng pen hong kihaltum dingin, i hoih lohna i sep lohna pen kihaltum dingin ahi zong i kha in ah suahtakna ngah ding mete. Tuate i gamtat hoihna khempeuh a tungah en leuleu leng hih sung munah a kang lo, a kang zo lo nasep hoih, nasep pha kham bangin ah, a sak mei tawh i hong kizet takteh a hoih sinsen, i hoih sinsennate pen letsong a ngah ding. Bi dana, lopa dana a hoih lote pen kangtum dingin ah, i kha in ah tuahsiatna thuak lo ding. Nasep thaman a hoihte munah nasep thaman a limci ngah ding, a hoih lote munah a hoih lote a hong na kangtum dingin ah bima sit tua lai munah a thupiang ding. A huama etna ci nei maw? In thukhenna nam thum i ci ahi zong nam li ci ahi zongin ah, tua teng tuni in ah, a huam in ah a gen hi ni. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hun sapna Lai Siangtho Late dawng 100 tang 1na pan hong simsuk ni ngei a, i thei bangin ka Lai Siangtho bu bel mu zo kei, ka phung mah kong et kul zel va kei. Mit a kisam hi zel hang ei. Dah zel khong hang ei. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cihleh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawn tunga, ama itna a khang a khangin kip hi. Thungen ni. Itna sangpen tawh hong it a nungta kong biak uh Topa, nuam ung. Nong itnate kicing kal khat tawntung, nasem silbawlte hi le ung, inn ngakte hi le ung, sangkahte hi ta le ung, kote pan mun kim ciatah Pa Pasian, nangma kepbitnate hong ngah an sangsak in. Tuni nan mipi siangtho ni, na biakbuk siangtho sungah Pa Pasian, nangma min phat thei ding le nangma tungah lungdam ko khawm thei dingin hun nuam hun pha nong piak manin na tungah lungdam thu puak ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta in. Tuni in nangma biakpiakna kong neihnate sung uhah Hunte a kipatpa kipan a laizang a tawpna dongin nong gualzawhpih nang utin, sihna pan thokikna i khuami Jesu min siangtho suangin, Honpa Jesu na khutkuak muanhuai sungah apin thu ngen sangtan kote biakpa Pasian. Hunte banban pai pah ni leh. Matthai. Matthai a lian 6, a neu 36. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nadingun thuding ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong na tuah veve ding hi. Johan. Johan a lian 14, a neu 6. Keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Thuhilhna a lian 11, a neu 9. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding hong hi leuleu un. May kha suakte a dingin ah thungetsakna nei nuam hi manin ah, May kha suakte i omna panin ah i din nading Jesu min tawh hong zawn ing ei. May kha suak tam a ngei mete. Nano, May hloih teng hi mawk beuh cia. Ei a te pa i ciang a i phat kei le. Ai ve, mipi a tuten zong lungsim panin ah na na ngetsak unla. May kha Topa in ah amau kum ciat tutan bang mete 2026 ciang bang hong mangtosak ahih manin ah lungdam i ko ding a, masuante khempeuh ah zong Topa ompihna le Topa makaihna mah lunggulh toto ahih manin ah Topa in a lamdang takin ah hong zatsak ngiat nadingin ah thungetna ken a ging ken a hong ngen ning in ah mipi in ah lungsim in ah na na ngen lo cin maw. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah na mai nuai-ah hong ding May kha sungin ah Topa na piansak na tanu na tapate a dingin ah thu kong ngetsak uh hi. Leitungah Topa a pian uh pan kipanin tuni in ah Topa amau kum ciatciat Pa Pasian kum khat khit kum khat Topa gualzawhnate nong pia to a, kumte a tamtoh tawh kizui-in zong pumpite hong khangtosakin, pumpi a khantoh tawh kizui-in zong Topa pilna le theihna le Topa muhziate Topa nangman hong khanin theihnate hong khan ngiatin, neih le lamte a kipan Topa nangma upna sungah Topa picing takin ah Topa nong khanto a, a lamdang Topa nangma hoihnate nong muhtohsak zel manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Na tate a dingin ah Topa zingvai hong hawm den hihna khempeuh ah Topa nangma ompihna tawh Topa nong kalsuanpih manin ah na minthangin ah na vanglian tawntung ta hen. Pa Pasian, tuni in na tate a ding Topa khatvei kong thungetnate uh hong dawng inla, mailamah Topa a masuante khempeuh ah zong Topa nangma ompihna mah tawh mazang ngiat in ah sangkahten sangkahna ah leitung pilnate ngahin, nasemten nasepna ah Topa nangma hoihnate mu toto in, inn omten inn omna Topa nangma thupha piakte sang ngiat in, nangma nasepna tuamtuam ah ahi zongin ah Topa hihna khempeuh ah Topa a lamdangin ah Pa Pasian na tate omna vaksuk vaktohna muibun mazang ngiat dingin nangman thupha hong piaksak inla, kum tampi Topa Pasian birthday te a bawl zo ngiat ding, nu le pate a ding thupha hi ngiat ding, nu le pate zong Topa tate a ding thupha hi ngiat ding, Pa Pasian nangma nasepna sungah pawlpi sungah Topa a lamdang takin ah Topa kizang ngiat, Pa Pasian, nangma mizatte, nangma nasepna Topa nuam a sa ngiatte zong Topa nangman hong hisak ngiat lai ta in. Tuni in ah Topa na tate adingin ah a beisa hun khempeuh ah Topa nong zawhpih, nong gualzawhpih, nong tonpihnate hangin ah lungdam thu ko le a masuante khempeuh ah nangma lamlahna, mapai daupaina, cidamna, thahatnate tawh nong kalsuanpih tawntung nading deih in, Jesu min tawh thupha pia in ah amaute masuan le a nuntaknate khempeuh nangma lamlahna mah tawh nong tonpih tawntung lai nading deih in, hih thu teng Jesu min tawh thu ngen in ah hong kia pawh nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tuni a khenkhen mata sawm ma khai zongin sum pe zongin building fund te apna nei ni. Halleluiah, siangtho vanglian kohte biak Topa. Tuni Topa nangman kong paipih uh sumpi cipiakna ahi zongin, sawm a khat ahi zongin, building fund te ahi zongin na khut kawk muai sungah kong ap uh hi. Topa hong piakhia mimal khat innkuan kim nuntakna sung mahmah Topa nangma khiangpa hong pai cidamna, lungnopna, tawldamna, ki-itna thuphate hong piaksak ngiat in. Topa aw, nangman company nasemte ahi zongin company te mahmah thupha hong piaksak in. Topa ansaite ahi zongin, singa saite zong, sushi saite ahi zongin, Topa saite mahmah zong thupha na piaksak inla, a ne mimal khat kimin cidamna, ludamna hi-in, Topa hih piakkhiatnate hangin Topa a saite mahmah uh Topa nangman thupha nong piaksak nading zong thu hong ngen ung. Topa pilna siamna tawh Topa ka naute uh, ka tate uh sang a pilna sinnate uh tawh nasemte zong Topa nangma sepnate uh ah Topa nangman zakhanna, tungsiahte maipha muhna, nangma maipha muhna Topa hong hisak ngiat ta in. Mailamah Topa nangman hih sangin Topa nangma piakkhiatnate manphanate tel semsem zaw in nangma tungah Topa nangman cittak le Topa nangman kiphaltakin Topa nangman a piakhia zo pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Topa nangman hong sak lai ta in. Topa diakin building mahmah ding zong thu ngen Topa nangman ko mihing tha tawh bangmah hi zo kei ahi zongin Topa nangman na Kha Siangtho nang sem in lai hi kong khenkhiatte uh Topa nangman ite tungtawnin nang sem in Topa nang mahmah kong kisik ngiat inla Topa ka pi mahmahte mahmah zong Topa nangman a manlang thei a ka lamzawh ding mahmah zong Topa nangman lampite hong sak ngiat ta in. Hih ciang nong tonpihte lungdam thu ko in teng khempeuh Jesu Khrist min tawh na khut kawk za au in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Happy Sunday. Tuni biakinn a kikhawm khempeuh le online pan kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong masa ung. Tuni lungdam kohna le thuzaksakna teng hong tangko nung. Sunday School lam pan thuzaksakna pulakna nei ning. CM Outdoor Picnic June kha 13 ni pen June 27 ni-in kilaih hi. Tua lai-ah hong huh ding pen Tang Lian Lian, Tang U Daniel Mung, Tang Piang Pu Eli, Liah Muang Nu, Liah Lun Sen, Siama Dim Bawi, Siama Kim Neu le Senior Graduate teng huhna kingen hi. Media Tang U Thangpi kizawn hi. A mun ding pen Bladenhut Park, sunan ding pen fried rice hi dinga siapa muanna tawh ki-ap hi. Siamah Haupi in ah tuni in a suah ni le graduate Topa tungah lungdam kohna in Sunday School khempeuh a dingin ah chip le juice hong piakhia hi. Topan suah ni kum tampi cidam a dawn ding le ama bante ah gualzawhna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua le Nu Cingpi le Pa Khuppite innkuan in beginner class naute nek ding cereal hong piakhia uh ahih manin lungdam mahmah ung. Topan a zah tampi thupha hong piaksak ta hen. Amen. Mai Nipi ni nute ni hi ding a, WM in hun hong la ding hi. A nih veina WM makai meeting, a ni kha 4, 26, 2026. A mun ZCC meeting room. Siamah Niang thungetna tawh nai 4 le minute 5 hunin meeting nuamtak kipan thei hi. Agenda khen khatna ah nute ni vai khensatnate hong sim pah ning. Nute ni vai, May kha nipi, May kha ni 20, 2026. Hun uk ding Siamah Cing Khek, hun zang ding Sianu Dim Khek. Choir khangnote, nute ni, nute pahtawina, nute phawkna la a om bangbang kisang ding hi. Sumdong dingin Nu Niang Lun, Nu Sian Niang, Nu Hau Nuam le Nu Nem Huaite muanna tawh kiseh hi. Sum ap dingin Nu Nuam Theu, Awmsuanpa khong suangsak dingin Lia Zam Nu, Lia Thawn Huai, Lia Kim Gangte, Lia Kim Kim, Pa Mung Tawng tanu, Lia Mary Sang Nu le Lia Siam Nute, Siamah Dim Bawi in hong makaihsak nadingin muanna lianpi tawh kiseh hi. Nute khempeuh thu hong ngetsak dingin Reverend Lang Do Kap. Tua ni ciangin nekna dawnna om ding a, a lim mahmah Nu Siang Nu i Cakui le niangtui hong kipia ding hi. Niangtui hong bawlsak dingin Nu Hau Nuam, Nu Cin No, Nu Cin Deih, Nu Lun Khek, Siamah Niang, Nu Daw Don, Nu Thang Kim, Nu Seuh Note muanna tawh kiseh hi. Ina ah a nih veina WM lawmbawm May 23 le May 30 ni-in hong kikaikhawm ding hi. I sumbawmte ah henhen tahtah kingah lai ding hi. Nu Niang Lun thungetna tawh 6 PM hunin meeting nuamtak kizo hi. Lungdam. A thum veina Church Board meeting, a ni April kha 26, 2026. A mun meeting room, a hun 1 PM. Thukhensat khatna, a giat veina Baltimore, Maryland khawmpi ah a pai thei ding khempeuh pawlpi in dollar 100 ta sik ding hi. Mawtaw, gas le zintunnate ei le ei hi ding a, innteek ZCC in an hong vak ding uh hi. Thukhensat nihna, ZCC pawlpi min tawh gamdang ah gospel a pai thei ding te mi khat ciang dollar 500 ta piak ding kithukim hi. Pawlpi kem siapa theihpihna la ding uh hi. Hong tung ding May kha ni 9 ni Sani ni siate le upate thupha puak hong vak ding uh hi. Inn ah om kim sawm ciat. Lungdam kohna le thuzaksakna teng tua teng hi. Hunte bulletin bangin zom lo ni. Lungdam. Good morning, good morning. Damtak hiam o? Khuadam kik pian ei, ahi tha hong di a. Zing le nitak pen temperature 30, 40 peuh kilamdang thei zel mawk in a maw. Lungdam mahmah hang ei. Zin le leng in ahi a tuni om lian lo maw. Nute ni hi mawk in a, mai nipi ciang bel nupi teng a nasia pen ang kizem ding hi. Ei, nupi lo teng in deihtak in a i et kul lo dia maw. Numei makaite na zong biakinn a nasia pen a hong zem ding uh ahih manin a, man ki-eih ding na kithawi khol tek lang hi lo dia maw. Ale, lungdam ngei, zaksak luat ding om lian kei in a, nekkhawmna hun pai ni in a, Jesu Khazih Honpa le Gumpa sanga tuiphumna nei khin mi siangthote tutna pan dingin a, nekkhawm hai a ngah nai lo i om leh a mai-ah maw, nekkhawm hai va la cian ni maw. Lungdam hai ngei le. Ngah kim ciat le i omna ciat ah daitakin ah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah vaikhaksa om mah bangin ah Jesu nungzui, Jesu a um a muang nang le kei in ah tuni in ah nekkhawm lakhawm ding manin ah i lungsimte khempeuh Topa tungah suan in ah Topa tungah i lungsim khempeuh koih in ah nekkhawm zangkhawm ni. Leitungah thupiangte i ngaihsut ciangin ah ute naute, zingkal lak nitak kal lak thu tampi tak kilumlet thei in, khuahun bek hi lo in ah thulian tampi tak kilumlet thei kawmkal ah tuni nang le kei in ah biakpiakna nuamtak i piak theihnate i Topa hong hehpihna hang bek hi. Eite hoihna hang hi kei. Nisim i tuahkhak thu, lunggimna, pumpi gimna, tuamtuam nasepna, sangkahna, zinna vakna, i omna ah i thuak a, ahi zongin nang le kei adingin ah Calvary singlamteh tungah i Topa Jesu hong thuaknate lungngai khawm in ah tua Jesu tung lungdam kohna, Jesu i hong thuaknate i phawkna in ah ama pumpi tangin ah khomunte a kibangin nekhawm ni. Leitungah mihing banga i pianna in ah ei kihelna khat zong a om loh mah bangin, midik i tanna, mi siangtho i tanna, mihoih i tanna in ah ei kihelna khat zong om lo in ah i Pa Pasian hong hehpihna, amah hong itna, hotkhiat letsong Pa kiang pana hong pai ahihna, Jesu taklam pana a pang pana a luang hi. A sisan manpha hang bek in ah nang le kei nuntak khuasakna nei thei in, nang le kei in ah Pa tawh innkuan khat suak kik thei in, tapa za i ngahna, gamluahna i zahna, thuman midik i tanna in ah Jesu sisan hang bek hi. Tua Jesu sisan i phawkna in ah lenggahtui kibangin dawnkhawm ni. Topa thungetna a kibangin neikhawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Kilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Mission fund ap nuamte, mission fund sung dong dite. Mission fund apna ken nei ning maw. Kong biak uh Pasian, na puhsa ZCC Columbus pawlpi, Topa nong makaih in, Topa ka phakna tantan uh, ka sepzawh tantan uh, nangma min tawh mission na semin Topa ka om laitak mah un, Topa in na hoih tampi tak nangma min tawh hong semkhia zosak na hih manin zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuhun tu laitak mah in zong mission fund dong dingin kipan ung. Topa in thupha hong piaksak in. Na piakhia mimal tungah Topa nangma kiang pan hong pai tha lakna, nangma min tawh na hoih tampi sem zo in, nangma min tawh na hoih tampi a piakhia zo semsem innkuan mimal hong suaksak in. ZCC Columbus pawlpi Mission Department in zong na hoih tampi tak gel zo, vaihawm zo, a semkhia zo tawntung dingin zong nangma umpihna hong ngahsak in. A sem, a a kipia mimal kimin zong lungsim pumpi taksa kipia kei zo ngiatin Topa nangma hangin a kalsuanna a sepna bawlna khempeuh ah Topa a lungkim ngiat na tate hong suaksakin ka kong piakkhiat uh hih sum tawmnote Topan hong zat cingsak ngiatin Jesu Topa min suang hong ap ung Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hici bangin ama min phat theih nadingin cidamna le hun hoih hun manpha hong pia i biak Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Hih teng ka tun pen zani mah hi ka cih leh kum 4 bang hi to ta in mah Topa thupha tawh tua lak panin lungkhamna dahna kahna ka tuah hun tampi tak om hi ta mah se leh Topa in tuni ciang dong ama hehpihna le ama hong itna nite hong tangsak den ahih manin tua Topa min phatin ama tung le note tungah ama min phatna hong nei nuam ka hi hi. I biakpiakna i theih leh sakhawm ni, tang den e cih tawh Topa min phat khawm ni maw. Zingsang ni a suah pelmawh bang nong itna thak suak den e. Lungdam sing Topa nang tungah. Sun ni in mual hong liapsan hang tanglai ei zan mial dongin Topa aw, kei nong itna tang den e. Topa aw, kei nong itna zan mial dongin tang suak lai den e. Zingsang ni suah bang ka lungsung thak suak den e. Sun ni in hong liapsan hang zan mial dongin tang suak lai den e. Topa nong itna lamdang lua tang den e. Ka kimte a mial zel hangin nong itna tang suak den e. Lungdam sing Topa nang tungah. Ka lampi a mial zel hang nong itna hong tansuk e. Topa aw, kei nong itna tang den e. Topa aw, kei nong itna zan mial dongin tang suak lai den e. Zingsang ni suah bang ka lungsung thak suak den e. Sun ni in hong liapsan hang zan mial dongin tang suak lai den e. Topa nong itna lamdang lua tang den e. Ka kimte a mial zel hangin ka sungah hong suak den e. Lungdam sing Topa nang tungah. Ka lampi a mial zel hangin nong itna tangsuak den e. Topa aw, kei nong itna tang den e. Topa aw, kei nong itna san mial dongin tangsuak lai den e. Sinsang i suah bang ka lungsung thasuak den e. Sun ni-in hong liaksan hang san mial dongin tangsuak lai den e. Topa nong itna lamdang lua tang den e. Topa aw, kei nong itna san mial dongin tangsuak lai den e. Sinsang i suah bang ka lungsung thasuak den e. Sun ni-in hong liaksan hang san mial dongin tangsuak lai den e. Topa nong itna lamdang lua tang den e. Topa nong itna lamdang lua tang den e. Lungdam ei, phat Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Dai siu cia le. Gilvah an ne man lo. Tayisa ne tek sam ni maw guai. In tuni Topa na cidamna hong pia, amah phat thei dinga, amah biakbuk sungah hong kaikhawm Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Khutbetna tawh Topa muak ziahziah ni ei guai, ka lai sai. Lawm mahmahna tawh ci vo, lawm aw, Pasian min phat ding, lawm mahmahna tawh phat ni na ci o. Lawm mahmahna tawh Pasian min phat ni. Halleluiah. In hun hoih hun pha hong pia in nuntakna hu hong kawm lai i Topa min phatna khempeuh tang ta hen. I nuntakna pen Topa khut sungah om a, tua ahih manin ah i dam lai-a Pasian in hu hong kop lai mete, suakta taka Pasian i phat ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi kei tungah ci ni, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi ka innkuan sung uah ci ni, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sung. Khut beng ziahziah. Topa hoih hi a pawlpi sungah ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Khut beng ziahziah. Topa hoih hi USA ah ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi USA ah, Topa hoih hi USA ah, Topa hoih hi USA ah. Tu laitak khitui namtui tawh i om hang mete, i gamah dahna, lungkhamna, sinkhamna i tuak hang Topa hoih hi ci veve ding. Topa hoih hi Kawlgam ah ci ni, thupha pia ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi Kawlgam ah, Topa hoih hi Kawlgam ah, Topa hoih hi Kawlgam ah. Khut beng ziahziah ni. Bang hang hiam cih leh na galte uh na it un ci mawk ahi ve. Amen. Tuni in ah i gam ah bang hiam cih leh haksatna tampi tak om maw? In tua hi mah ta se leh thupha pia ding e. Amen. Za lam cianga tua, i galte zong ei hong huh pen zong hi thei ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Topa khutbetna pia ziahziah ni. Topa min phatna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah phatna galhiam tawh Topa min phat ni maw? Khut beng ziahziah ni. kop hi. Galte nangawn lungkia sak hi, galphatna sungah galte khualel tai mang khin uh hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n gal hong dosak hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n gal hong dosak hi. Hey! Phatna la aw gingthawn in, gal khempeuh bup mang khin uh hi. Phatna eite gualzawhna galhiam hi. Phatna lampi tam zongin, hunte bangzah kisia zongin, phatna eite gualzawhna galhiam hi. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Phatna eite gualzawhna galhiam hi. Galte khempeuh lau in ling hi, galphatna sungah galte khempeuh lungmangsak gawp hi. Praise the Lord. Galte nangawn lungkia sak hi, galphatna sungah galte khualel tai mang khin uh hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n gal hong dosak hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n gal hong dosak hi. Hey! Phatna la aw gingthawn in, gal khempeuh bup mang khin uh hi. Phatna eite gualzawhna galhiam hi. Galte bangzah tam phial zongin, hunte bangzah kisia zongin, phatna eite gualzawhna galhiam hi. Galte bangzah tam phial zong, galte bangzah tam phial zongin, hunte bangzah kisia zongin, phatna eite gualzawhna galhiam hi. Galte bangzah tam phial zongin, hunte bangzah kisia zongin, phatna eite gualzawhna galhiam hi. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Phatna eite gualzawhna galhiam hi. Sang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Pathian ni maw? Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. One, two, three, gualzawhna tawh a thokik zo. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan a suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo, Jesu hangin. Hey, hey, hey. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Usak dei kei ve. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Usak dei kei ve, phatsia dei dei. Usak dei kei ve. Topa, Topa hu hong kawk lai, Topa phatsia dei ni maw. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. One, two, three, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung ciahciahte hi hang ei maw. I Topa min phatna khempeuh tak ta hen. Khut beng ciahciah ni, kua a nunglamte ngaih a ngaih thei thei maw. Dam luai ve. Aw mi sang tampi in zaisak ni, hong tangvang lian phat ni, hong tangvang lian phat ni. Ka Pasian vanglian belna le hong hehpihna phat ni, hong hehpihna phat ni, hong hehpihna phat ni. Aw ka limbel keimah hong khang, tangbang damna hong pia, tangbang damna hong pia. Hih leitung mi khempeuh tungah na thupha dim ta hen, na thupha dim ta hen, na thupha dim ta hen. Aw Jesu aw, nangmah siang bel, damna le lungdamna, damna le lungdamna. Mawhneite'n zong hong thei zawhna, ka mual lian bel na hi, ka mual lian bel na hi, ka mual lian bel na hi. Mawhna khempeuh hong phel zo hi, mawhna khempeuh hong phel zo hi. Mi vaitham zong gumkhia, mi vaitham zong gumkhia. A si pha bel hong luangsak hi. A ngai dei. Eite hong itna hi, eite hong itna hi, eite hong itna hi. Tunglam ka et to le, tunglam ka et to le, van dumpi ka mu a, mual dawn meivong kai le, van mong bang ka mu a, ahi hang ka mu nai lo, ken zaw lo in tapa, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na liam. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in lem, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na liam. Vantung vannuai mun khem, vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om. Tuipi thuk sung na mawi, na om lam kizel hi a, om lam kizel hi. Na thu sung, na thu sung koihsate damdam nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na liam. Amen. Halleluiah. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, sa Lord, amen. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Hih leitung bangmah lo, hih leitung bangmah lo, tungah na kaisak hi. Sunin ni zanin kha, aksite tangsak hi. Amen. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Praise the Lord, praise the Lord. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Vantung vannuai mun khempeuh, vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Praise the Lord. Tuipi thuk sung nangawn na om lam kizel hi. Na thu sung na koihsate damdam nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Amen, hallelujah. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Na khempeuh a patna le a tawpna Topa nang hi. Halleluiah. Tua sungah Topa nangman na tate nong it hi, nong hehpih hi. Ka lungkham laitak, ka lungzin laitak hunah Topa tha hong guan den. Aw Topa, nangmah hi teh. Kote pilman, kote siamman hi lo a, nangmah nong hehpihna hang hi. Nangmah sisan hangin kote suahtakna ngah hi ung Topa. Tuni inah nangmah biakbuk ah hong zuan na tate lungnopna hong piaksak ta in. Khat veivei ciangin ka mailam uh bing thei zel ding hi. Lamsuk ka tuah hun zong om thei zel ding hi. Ahi zongin Topa nangmah ka tokah ding uh, nangmah bekmah hong mitsuan hi ung. Nangmah bekmah hong muang hi ung. Khitui tawh ka om laitak un zong Topa nangmah in na tate hong nusia lo hi teh. Oh, halleluiah. Sanggam nu le pate tuni inah cih nading na theih nawn loh ciang Topa in ah na tha uh a nem ciang ka vangliatna hat mahmah hi ci. Tua Kha Siangtho muang inah um ngiat ding hi hang. Tua Jesu sisan muang inah khamuang takin ah om ngiat ding hi hang. Paul in a nuntak sung inah leitungah na khempeuh hih theihna nei mah hi. Ahi zongin ah, aw Topa Jesu sisan a theih le a tel tak ciangin, a up tak ciangin ah na khempeuh a mawkna hi ci. Tua bangin ah i nuntakna sungah Topa in ah nang tungah na lamdang hong sem ding a, na muh ngei loh thupha le na zak ngei loh thupha na nungah Topa in hong zuipih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua sisan, tua Jesu hangin ah i nuntaknate nang le kei in ah mapai daupaina i ngah theihna ahih manin ah Topa min phatna nei khawm lai ni. Jesu Khrist hoihna kawpi in ama vang a dikna simin ka om lel hi. Halleluiah. Aw maw, tu-in zong hoihna ka nei lo. Ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Oh, Khrist hoihna kei-ah ahi ta, a sianthona kei-ah. Sanggamte Topa phat khawm siasia ni. Halleluiah. A hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei-ah ahi ta. Keimah mah, keimah mah ka ki, ei le ei ki-et ciang mi bang zo kha ve, mite tungah tuang zo keng cin i lungneu ding hi. Hi lo hi sanggam aw. Jesu hangin nang mi thupi hi teh. Jesu hangin ah nang mi manpha. Oh, ama nasem ding Topa na hong teel khin hi. Na lungsim kineusak in, kikhauhsak in. Oh, halleluiah. Ka pai thei ta hi. Khrist vang a siangtho, eima bangin a hong bawl ta. Oh, rapapa. Khrist hoihna kei-ah ahi ta, a sianthona kei-ah ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei-ah hi. Keimah mah ka ki-et ciang, keimah mah ka ki. Topa'n thupha hong pia ding hi. Na lungsimah na launa khempeuh hong veng ding hi. Tu le tu-in Topa hong piak zong om ding a, i ngak lai ding zong om ding hi. Sanggam aw, lunglau kei in, khamuangin om in, Topa'n sem thei. Halleluiah. Ama nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta, ama bangin a hong bawl ta. Halleluiah. Khrist hoihna kei-ah ahi ta, a sianthona kei-ah ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei-ah ahi ta. Ute naute, tuni-in ah i Topa tungah lungdamna ko ding hi a, Jesu in na khempeuh piangsak thei a, na khempeuh hisak thei hi. Tuni-in ah na nuntakna ah dongtuahna le haksatna, lungzinna om ding hi. Mi kiangah na pulak ngam loh om ding hi. Tua khempeuh i Topa in ah hong na sem thei a, na lamet ngam loh Topa in ah hong hisak thei hi. Tu laitakin ah America leitangah hih mei a bawlpa Edison zong a sangkah laitakin ah laihai mahmah ci hi. A zong a nu in ah, ka ta aw, hong ci-in, na siate in ah sangkah kul nawn lo hi ci hi. Lamet bei in ah om laitakin ah ni khat ni ciang Topa in ah leitung bup ah mei bawl masa pen, mei bawl lak panin ah a masa penpen ah Topa in koih hi. Tuni in ah na haksatna, na lungkhamna, na lungzin penpenna munah na lungdam pen ah hong suak ding hi. Oh, halleluiah. I Topa tawh lungdam ko ding. Jesu in amah hangin midik mipha hing ci-in ah thu ngen ziahziah ding hi hang. I vekpi in ah Topa tawh lungdam ko ziahziah ding. Oh, halleluiah, halleluiah. Jesu in amah hangin kote mi manpha, mi thupi ka hi uh hi. Topa, tuni na tate nangmah in thupha hong hisak ciat ta in. Lungkham sinkhamte, khitui naptui tawh omte, mi kiangah ka pulak ding thu nangawn uh zong Topa ngen ngam lo hi ung. Ahi zongin ah tuate khempeuh nangmah hoihna le nangmah hehpihna in ah Topa hong lamsang ding ahih manin ah lungdam in na min hong phat hi ung. Tuni in ah Topa na tate mimal kim thupha hong piaksak ta in. Na vangliatna khut tawh nangmah hong tuamsak ciat ta in. Khat le khat Jesu na min tawh thupha ka kipia uh hi. Oh, halleluiah. A itna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi, khatvei lai. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta. A hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Paul in ah leitung mi sangin ah a sia penpen ka nuntakna hi ci. Topa nang hangin ah midik mipha hing ci-in nisimin ama nuntaknate a thak a thakin ah a kikhel mah bangin tuni in ah i nuntakna sungah haksatna khempeuh Topa in hong zawhpih hi. Na lungkhamna khempeuh Topa in na mai-ah gualzawhna tawh hong ngak nginge. Tua i Topa min phatna khempeuh tang ta hen. Tu laitakin ah guallel kisa mah ni teh. Na ta na tukhangah omin, lai Pasian kam in thuakzawh hatna in pahtawina hong ngahsak hi ci. Halleluiah. Tua a thuak zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I nuntakna sungah Jesu kiniamkhiat hi. Jesu kiniamkhiat hi, sanggam nu le pate. Tua Jesu mah mitsuan ding hi hang. Mi i et ciangin ah i thanem baih mahmah hi. Calvary singlamteh tungah a kikhai Jesu en gige ding hi hang. Na khempeuh hong zawhsak Jesu. I thanem pen laitakin tha hong guanin, i lungzin laitakin ah i lungvakna hong pia tua Kha Siangtho Topa in ah tuni in ah a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni in nangmah hehpihna, nangmah angvanna, nangmah kepbitna sungah tuni in nangmah biakbuk hong zuan na tate khempeuh phatna sungah hong ompih na hih manin lungdam ung. Ka zak ding uh na kammal na salpa tungtawnin ah Jesu na min tawh ka muak uh hi. Lungdam thu ko in na khut sungah a thakin ki-ap keng Topa Pasian aw. Khut beng ziahziah ni le guai. Hello, hello. Hello. Masa in ah bulletin tunga kigelh room 15 kici kha in ah, room a lian 8, a neu 28. Tua ciangin ah na khempeuh i ken na hoih khempeuh ci-in ah nong simsak ding uh tua. A masa in gen nuam ing ei. Phatna biakpiakna sungah hong makai a worship team te Topa'n thakin a thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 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 I phone te tawmvei koih phot in ah Topa kammal i lungsim khempeuh tawh ngai-in Topa kammal in ah kei bangci bangin hong hopih ding hiam ci-in ah biakpiakna a nei khawm ding hi hang. Nung in ah khangnote tawh kilawmtatna ka paina uh ah Lia Kim Kim i a gen khat ka lungsim ah hong suak vat ahih manin ah biakpiakna i ci-in ah biakinn sunga nai 2 sung i kikhopna biakpiakna pen biakpiakna taktak hi kei in ah biakpiakna taktak i cih pen Monday to Sunday hi ci. Amen. Te naute, biakpiakna i cih pen biakinn sung bek hi peuhmah lo in ah i omna khempeuh, i khualzinna, i nasepna, i nopna, i omna khempeuh biakpiakna ahih man i lungsim khempeuh tawh Topa biakpiakna i neih ding tuni-in a thakin ah kong zawn nuam hi. Zan-in ah ka lungsim khat ah hong suak vat ahih manin ah khangnote biakpiak sungin ah phone nak et lo mahmah, manzah in ah khangno group ah ka khah mai a. Kuan comment hiam thei kha, bad boys ci lian in ah. A bad boys a cite zong phone mah bel buai lel kha dum ing. Phone i et et pen a en ente mah in hoih kisa lo hi. Hoih kisa lo in ah, a hiang in ah addicted kizongsang hi mawk hi. Leitungah siatna mawhna Pasian in bawl lo napi in ah, a hiang Pasian in phal in ah ei tua tawh i kinahvawh lo ding a thupi bek ahi hi ci a masa in ah ka gen nuam hi. Tuni-in May kha nipi masa hi-in a beisa kha li sung university, college tak a tu khawng i kah tak ciangin ah quarter kici in ah quarter khat a man ta hi hang. 2026 a ding quarter khat man ta hang a, quarter khat revision etkikna tomcing nei ding hi hang a. Tua sungah kei ahih kei leh ko innkuan bang kilamdanna nei ka uh hiam? Kilamdanna nei lo ka hi uh hiam ci-in ah sittelna, ettelna i neih khop ding kong gen nuam hi. A masa in ah a beisa kha li sunga i kihanthot omsa mah bangin ah i gei-ah a paupau i naupangte a pau loh nadingin ah nu le pate i gen hiam? Tua pen thupi mahmah kha ding hi. Cim uh ahih manin a cim thawi dingin ah inn panin ah thawi khawng i pua hiam? A lai gelh ding, a lim suaih ding khawng i pua hiam? I naupangte hangin ah i kim i pam a biakpiakna a pia i tutpihte, i nung i mai-ah omte a biakpiakna a nawngkaisak hiam cih tua zong i kiphawk ding a thakin ah gen nuam ka hi hi. Nung nipi in ah Nu Lun Tawng in bang gen hiam cih leh ka lungsim ah hong suak khat om in ah, a diakdiak in ah zunkhum sikhum i neih ciangin ah haksa mahmah a, ahi zongin zunkhum sikhum nei lo buang biakpiak sunga zuntha kilehleh cih khawng zong a taktak pen ute naute i lungsim na na hi. Van le lei a piangsakpa nang le kei hong bawlpa Pasian biakpiakna sungah hih zuntha i kilehlehte, ahih kei leh kahlei phungah kiho kei cih khawng hi zong, ahih kei leh biakpiak sungah kiho tuttut gamlum kei cih khawng zong khat veivei a beisa quarter khat sungin a i nuntakna kisittel ding hi hang. Tuni in ah nang le kei Pasian a it vive hi hang. Pasian i itna bang tawh teh thei ding, bang tawh lakkhia ding, bang tawh i nuntakna tawh lakkhia thei ding hiam ci tuni in ah, ute naute, Pasian hong itna pen bel agape itna, mong nei lo itna hi hi a, en e leh itna. Ei pen pawi bawl hi hi kei a, an nek khopna a pai hi kei a, Pasian maipha zong, Pasian bia, Pasian itna zahzah, Pasian tungah i lungdamna zahzah ama tungah i nuntakna tawh lak in ah, aw Topa, I am nothing, kei bangmah hi peuhmah keng ei. Leitungah nong piansak in ah kei nong dot loh mah bangin aw, kei bang lellel nong gupkhiat, kei bang lellel nong it, it bang lo kei bang lellel nong it a nong hotkhiat, hotkhiatna letsong na hong piak. Aw kei bang lellel, aw kei le ka innkuanpihte nong zat, kei le ka innkuanpihte thupha nong piak. Kilawm kei sing e, kei bang lellel na hoih tampi tak nong neisak. Inn le lo mawtaw hoih nono nong nei theisak. Aw leitungah thusia lasia tampi tak om ta se mah leh, gal le sa tawh buai-in nek ding dawn ding kitasam mi tampi takte kawmkalah kei ka deihdeih ka duhduh hong nesak Pasian. Aw kei hoihna khat zong om peuhmah kei. Na khempeuh nang hang hi, na khempeuh nang a hi, na khempeuh nang a dingah a piang ding hi zaw hi, ci-in ah. Ute naute, tuni-in ah i Pasian biakpiakna kisittel ding hi hang. A beisa quarter khat sungin ah en bang ciang zo a, bang ciang zo nai lo hiam cih tuni-in ah i kisittel ding kong hanthawn nuam masa hi. Roma lian 8 a neu 28na sungah ama geelna bangin a sap Pasian a it mite a dingin amah in na khempeuh a hoih dingin a kituakin piangsak hi ci-in i thei hi. Halleluiah! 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 Hehpihna tawh khut beng ziahziah ding ute naute. I Pa Pasian in maw, i Pa Pasian in thupha le siatna hong pia lo hi. Pasian in ei pen siatna hong pia ngei lo in ah, ahi hang a hang tomtom tawh phal hi. Pasian in mawhna bawl lo in ahi hang phal hi. Pasian in hong zet ngei lo in hong phal hi ute naute. Ahi hang hong sittel thei hi. Test le temptation. Tua ahih manin a tuni in nang le kei, aw hoih lo i cihte pen i ngaihsutna hi in ah, Pasian in nang le kei a dingin ah a hoih lo peuhmah hong bawlsak ngei lo hi, hong pia ngei lo hi. Mangten free will ci-in ah, teel theihna. Te naute, ngaihsun sun, ngaihsun sun, thu ngen in a ka ki-ap hi. No zong na ngaihsun thu ngen in a ki-ap dih sin ua. Pasian in teel ding peuhmah hong pia lo hi. Teel ding peuhmah hong pia lo. Pasian in na khempeuh a hoih lamin pia in ah, a hoih lam bek piangsak in, a hoih lam bekbek ei a dingin ah hong bawlsak in ah, en i zuih nop loh, i man nop loh, i khuak tawh, ahih kei leitung theihna tawh, kim le paam tawh etkak a, en i man loh bek hi in, Pasian in teel ding peuhmah hong pia lo hi. Tua manin tuni i nuntakna khatvei kisittel kik ding hi hang. A beisa in ah, te naute, Pasian hehpihna thu sia dangten zong gen, ken zong limtakin gen. Aw, a masa in ah hehpihna hanga lungdamna thu i tel theih nading, i lungdam theih nading kei kua ka hiam cih i tel kul ding. Kei kua ka hiam cih i tel kul hi. Te naute, Pasian in eite a dingah siatna khat zong hong bawl loin, na khempeuh a hoih hong bawl hi ci-in ah i san theih ni ni pen i lungdamna lian semsem ding hi. Amen. Amen. Te naute, na khempeuh Topa a hi i cih mah bangin, Pasian i a hong nget sawma khatte, a beisa kha li sungin ah Pasian hong kisin ta peuh un ci ngeungau, i kisin hiam? I kisin hiam? Pa Suan Tawng i teci panna zong hong genkhia hi. Te naute, i upna zahzah, Pasian i itna zahzah kisin ngiat ding hi. I kisin ahih leh tua sawma khat Pasian a hi ci a hong ngen pa tungah i piak kikna in ah, tua i thupha tua kipan sang ta ding hi hang. Amen. I kisin nai kei leh thutuam, supplemental income ci-in ah gen kha hang a, a pu en ngui, I get extra income neih ding kihanthawn hi a. A beisa kha li sungah a kipankhia i om hiam? Na kipatkhiat uh leh na innkuan sungah maw, tatzia, silh le ten, nek le dawn, i kisap hi lo a, i deih pawlkhat lei zo ta ding hi uh teh. Na kipat nai kei uh a ahih leh kilamdang lo ding hi uh teh. Nupite deihtakin a thasana kuankhia ziahziah ka lungdam. A kuankhia nai lote, quota khat mai quota. Leitung pen tai kidemna tawh kibang a, i khanto le khangto in ah kibang ngitnget ci om lo hi. I khanto kei le kiasuk tua hi ta hi. Tua ahih manin tua income, an sai a maw, payroll tawh maw, singgah sai a maw, sushi sai a maw, nasepna i kipan nai hiam? Kipan nai hiam? Moh zuak ahi phial zong e, mehbawl ahi phial zong e, a tuamtuam. Nau kepsak ding a kisamte kiangah lapgip hong pia in, na nau hong kepsak ding na ci zong e. A tangzangte kuankhia nuam, nau kem ding kisam hi ven. Tua pen bang hiam cih leh a beisa kha li sunga kipan maw kipan lo cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Ute naute, i biakinn en le hang, nuam, Topa thupha nuam takin ah biakpiakna i piak theih semsem nading, pawlpi bup kikhawm leng kita nawn lo Topa thupha hi. Tua ahih manin a hoihzaw mi biakinn a kikhop tak ciangin ah, a pawlkhatte golzaw, hoihzaw. Mataw, hih a lungkim lo hi khang e, a deih lo hi, hih pen a lungdam lo hi khang. Kum 12 sung Topa in ah hih biakinn sung mah panin zong mi tampi tak piangthak, mi tampi tak Pasian thu sungah thathak lai-in, mission i khahkhiatnate hi zongin ah, i naute tate i kimakaihna hi zongin, i sepkhopna, i pankhopna tampi tak gah mu hang a, mailamah thukzaw zaizaw in ah a lianzaw na sem khawm nuam ahih man ngimna tawmtawm nei hang a, mailamah nu le pate hi leh hat semsem ding lo, hat lo semsem ding hi hang a, mailamah i pawlpi makai ding, i minam makai ding, nu le pa hong vak ding, nu le pa hong kem ding, khangthakte a dingin ah room tampi tak kisam hang a, i an buk mahmah zong nuam takin nidangin ah, ko mawtaw buk bang pen khatvei lah bawngsa na mei, khatvei lah aksa na mei, khatvei lah voksa na mei. Khua khak le bel thovengte leng ziahziah, leng ziahziah. Ia, mai-ah pazat i thuh lai-in ah, an buk i neih ma-in ah, pazat thuh huih nung zel, guang zu zel, ling tantan an huan, tu nuamtak an i huan theihna an bukte. Tun Sunday school naupang 120. Tani pawlpi thungetna, Sia Khai Bawi in ah, tua zisamte hong tung hen a, ta khat tek nei le zong pawlpi mimal 10 khang ding ci-in ah. A tungsate in zong bel, nung nipi sawn i genna om mah bangin ah, nung nipi khangthakte zong pen bel, the purpose of marriage is to multiply, ci. Tate in zong ta tampi tak neih sawm mah ahi maw. Columbus ZCC pawlpi mihau tampi tak kibehlap sawm. Lungna muai ka sa hi. A diakdiak in ah nungak ham, tangval ham zaw deuhte pen pulpit tung pan zong kidawm zo lo liang in ah zong a lungsim bua a mudah phial zong om thei kha ding a. Bang a kinawt citak kinawt in ah, bangmah hi zong tua zong amau naute mah vive ahih ciangin a kuamah peuh zong theisiam in cin ah, zing nei taktak ciang bang ci hiam cih leh, kha lai tun ta nei leng. Tun ta nei leng. Bang ci a. Ka tuattuat ciang high school graduate ciang kei 60 val pha ta di. Ka samkang ta di cin. Samkang bel a le ham ta kisai khol kei in ah. Ka tan ko lai pek a kang hi in. Ahi zongin high school graduate tak cianga 60 val ta ding cih pen a ngaihsut uh cianga nei hak kisa uh in. A zia hun pak en gen, citang gen gen a no bang cih ding lai sam lo. Amau zong a muh phet uh a kai pai sam in mah. I lungdampihna a gen hi hang in ah, suan le pak ci zong ei hanciam zawh thu, ei deih hun a kinei hi peuhmah kei, Pasian hong piak ciang. Te naute, Jesu i neih khit ciang upna tawh kalsuanna pen tua tuni in ah a thakin ah hong remind nuam ka hi. Amen. Upna tawh kalsuanna i cih maw, Pasian kammal tungah kingakna hi. Khat veivei zi neih ngam loh cih khawng, pasal neih ngam loh cih khawng uplahna hi. Zi nei ngam lo, pasal nei ngam lo cih pen Pasian muanlahna hi. Sushi sai la ngam lo, singga sai la ngam lo, an sai hong ngam lo cih khawng, khualzin ngam lo cih khawng, sangkah ngam lo cih khawng. Jehovah Jireh hong sik ding cici in ah hih ngam lo, hih ngam lo. Ngam lo bek, ngam lo bek bek i ciang a bang ci a, i tun ding zah kitung lo ei. Tua ahih manin mite in hih ngam, mite in sem ngam, mangte pau le risk. Tavuan la ngam, mawhpuak la ngam ahih ciang a, kimkhatte hong hau pah ding hi. A hau lote la sum pah ding uh. Ahi hang a tua mawhpuak la ngamte pen a sup uh a hong thokik ding a, hong hau veve ding uh hi. Amen. Bang hang hiam cih leh ute naute, eite a ding a sia hong gelsak ngei lo Pasian hi. Eite a ding a hoih hong gelsak den Pasian hi. Late nambat 115, tang 14na, Topa in note hong pungsak semsem hen la, note le na tate uh hong pungsak ta hen. Amen. A hong pungsak bek hi lo, a hong pungsak semsem nuam Pasian hi. Amen. Hong hausak semsem nuam Pasian hi vaw. I hih ngam lo bang, i lungsim ahi ve. I lungsim. Tuni nang le kei in maw, i Pasian haupi hau hi ute naute. Hih ngam ding hiam? Ahi zong tua na hihna, na sepna, na khensatna in ah Pasian na nusiat khak loh ding tua thupi hi. Pasian tawh na kizopna lam na pial loh ding tua thupi hi. Te naute, Pasian hong piak thupha, sawma khatte manman a i piak ding, biakpiaknate manman a i piak ding. I tate lam a pial loh nading ah i makaih den ding mawhpuak a nei hiam? A telsiam den Topa'n thupha hong pia hen. A beisa kha li sungah i gen, ute naute, dawimangpa in ah a lunglut pen bang hiam cih leh pawlpi lunglut pen hi. Pawlpi. Pawlpi cih pen hi a building, a innpi, a min hi lo. Pawlpi cih pen nang le kei piangthaksa mite, thu um mite, saptuam mite, teeltuam mite, lei le van Pasian in a piansak ma pek a hong sehsa mite, a hong teeltuam mite. Dawimangpa a lunglut pen tua hi. Tua i nuai-ah a lunglut pen innkuan hi. Innkuan. Tua pen Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah, numei le pasal i tan kikim a, pasal in ah dinmun om in, numei in ah dinmun om hi. Leitungah mi tuamtuamte in ah ngaihsutna tuamtuam, muhdan tuamtuam om kha mah inteh, ahi hang Pasian kammal Lai Siangtho in maw, na zi pen na zahtak in ci vaw. Na pumpi na it bangin ah na zi na it in ci. Kei papite a beisa kha li sungin ah i zi ciat, i hopih dan i laih hiam? Nidang a danin ah i pau phangphang lai hiam? Kam hoih i kipan na hiam? I zi i ngekbawl na hiam? Pasian kammal Lai Siangtho in ci ve. Na zi na lungnopsak a, na lungdamsak a, na ngekbawl a, na zahtakbawl a, hehpihhuaisa a, thanemsa a, na huh pen Pasian kammal tawh kituak hi vaw. Tua pen papi khat a ding thupitna hi. Tua ahih manin tua bangin ah na kipatkhiat ahih leh Pasian kammal bangin gamta na hih manin na innkuan sungah a kilamdang Pasian thupha san kipan ding hi teh. Pasian kammal mah in ci hi. Thu khempeuh ah na pasal thu na mang in ci. Mang zo kei nuteh. Man lua. Ahi hang a man ding dan khat hong gen ning e. Mitsite ta in ah, ka papi aw, Lai Siangtho in ah thu khempeuh ah na pasal thu na mang in ci ahih manin man kong kipan ta dia ci se lecin. Hong nui hiuhiau ding ah. A masa bel haksa sa ni teh, a nih veina thum veina tak ciang mang zo ding hi teh. Pasian kammal bangin mang limlim na hih manin nidanga a muanhuai lo na papi pen a muanhuai innkuan lutang papi uh suak ding hi. Nidanga thugen thei lo, thuvaihawm thei lo na pasal pen thuvaihawm siam hong suak ding hi. Te naute, tua na beisa kha li sunga i nuntakna i kikhel kei a, i lungsim ngaihsutna i khel nop kei a ahih leh Pasian kammal tawh kituak lo paipai hi manin innkuan sung nupa kal cidam kei lehang lei thupha, kha thupha i san ding kipelh, kipelh, kipelh. Tua pen laisak bang hi a, thuak loh ding teng i thuak hi ci. Ei piangthakte tawh kisai lo teng thuak, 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 nupa kal kitawng, innkuan sung i taten i pa zakta lo. I taten pa thusim lo. Bang hang numei in a pasal thu mang lo ven, a pasal zakta lo ven. Tua cianga Lai Siangtho na lem vo. Tate thupha pen pate tungah hong luang hi. Nute tung pan hi lo. Tua ahih manin i pate, i tate thupha ngah nading pate tungtawnah luang ahih manin ah, nuten na pasal thu mang limlim lecin tua panin ah i taten thupha hong sang ding a, i taten ah nuamsa in mipil misiam, ulian mihau, mangpi hong suak ding hi. Amen. Feedback a lai hi a ngeute naute. Feedback a lai. Tua pen dawimangpa'n thei lua hi ve. Dawimangpa'n thei lua. I thukhupna nading na gen ni nang. Gentehna in ah, tun ei pawlpi sungah siang gen mahmah ni. I vekpi in kitel hi hang. Pawlkhatte phe kapkap lai. Pawlkhatte ze kapkap lai. Pawlkhatte bawlung tawh la lawng kasa kimawlmawl lai. Pawlkhatte stock ah kimawlmawl lai. Pawlkhatte zu mah ngawl zo lo. Pawlkhatte khaini sahdah kunpawng khia zo lo. Te naute, tuate koi dan na ngaihsut uh hia? Pawlkhatte piangthak lo hi inteh na ci uh hia? Amau tung thu khen khang. Ken amau pianthak le pianthak lo bel lungkham khol keng hi na. Tuate sungah piangthaksa tampi tak kilamtang ding hi ci uh. Ahi hang hih zongsatnate bang hang a khia zo lo? Bang hang a khia zo lo? Te naute, nang a khia zo nu, a khia zo pa na hih leh tuni in ah Jesu min tawh tha san ding kong zawn nuam hi. Ma pangkhawm ding hi hang. Bang dia khia zo lo, bang dia ngawl zo lo, bang dia teptep, bang dia lawngkasa, bang dia casino paipai, bang dia phe kapkap, bang dia zankim zankhang a na zi na ta nusia phe kapkap ci-in ah tawng ken. Tawng ken. Bang dia zu ngawl zo lo, bang dia khaini sahdah kunpawng khia zo lo ci-in ah tawng ken. Tawng ken. Tawng ken. Te naute, mihingte kithupiak le kitotna tawh kuamah kikhel lo hi. Khatna, i gal hiam pen thu ngetsak ding hi hang. Na it taktak ahih leh thu ngetsak in. Thu ngetsak in. A masa in ah nupite kong zawn nuam hi. Pasian in nang hong muang ahih manin ah na pasal a kikhel lo bek hi in ah, na pasal tua dan ahih leh nang mawhpuak na hi teh, deihtakin thu ngen in. Khitui naptui tawh thu ngen in. Pawlpi zong Sani ni simin a thu hong kingetsak hi. Siate zong thu hong kingetsak hi. Kong phawk simsim un. Nisimin a hong kingetsak zo lo kha ding hi. Kong phawk simsim thu hong ngetsak uh. Ok, papite Jesu min tawh kong zawn nuam hi. I zite in ah a muam tuamtuamte a khiat zawh kei leh Pasian in maw nang na zi a dingin ah thu ngetsak ding a om muang ahih manin ah tua dan a phalphal lai ve. Na zi a ding thu ngetsak o. Na zi a ding thu ngetsak o. I pumpi Kha Siangtho tenna. Biakinnpi. Ninsak lo ding, susia lo ding, Pasian deihna hi. Na zi a ding thu ngetsak in mapang ding hi. Tua leh ei pawlpi mite ne koi bang a ma panpih ding? Amau nupa kal ma kipanpih ding dan gen khin. Ei pawlpi mite in koi bang panpih ding? Khatna i ngaihsutna, mawhna gamtatna hangin ah hih bang tuak hi ci-in ah na ngaihsun kha hiam? Hi kenteh ci kheng, hi khin lo ding hi. Tua leh bang hi ding? Ute naute, Efesa lian 6-na sungah bang gen hiam cih leh, eite do pen maw ci le sa hi lo, muh theih loh khuazing ukpa ci vaw. Khuazing ukpa ci vaw. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua zongsatna a nusia zo nai lo pa, Pasian in ah tua teep le muam a zusan a nusia zo nai lo nu, Pasian in ah tua bang lawngkasa tuamtuam a nusia zo nai lote pen nang le kei dan in ah hong siang sitset hen a, teci hong pang hen a, lungdamna thu hong gen hen a, lungdamna thu hong pulak ziahziah hen a hi leh Pasian minthang semsem ding cih pen dawimangpa'n thei, dawimangpa'n a kaptuk hi mawk hi, ute naute. Dawimangpa'n sawnpa hi mawk hi. Tua ahih manin phong ding hi hang. Phong ding hi hang. I vekpi in ah phong huan ding hi hang. Phong huan ding hi hang. Amau lunggulh dong ding hi hang. Siate lunggulh maw, pai ding. Nang a lawm it nu, a lawm it pa hong lunggulh maw, pai ding. Te naute, ei innkuan khat hi hang. Innkuan khat hi hang. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei a beisa kal, kha li sung in ah Pasian kammal tawh tha i kipiaknate sungah lungngai khawm ding hi hang. Leitung thu gen hang, kha thu gen hang, ute naute. Leitungah Pasian a it tate a dingin ah a sia peuhmah gelsak ngei lo in, a hoih bekbek hong gelsakna tungtawn in ah mite neihsa eng dinga Pasian in ah hong deih peuhmah lo. Nang le kei in i tate a dingah a hoih pen a nei lopi a leitawi lianga puansilh i leisak. A lawm a gualte mai-ah maizum kha leh ci-a hong nget khempeuh phial i leisak. Puan siang pen, puan hoih pen i silhsak a sang i paisak, Sunday school i paisakna. Nang le kei kicing lopi mah i tate hih zahtan deihsak ahih leh, ama nuntakna tawh a hong lei Jesu in ah bangzah ta in ah thupha namcin, bangzah ta in ah a hoih khempeuh hong deihsak lo om peuhmah ding hiam? Topa kammal in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka mang in ah tua ci ahih man cih gengen nawn lo ding hiam? Pasian kammal in ci ahih manin ah Pasian kammal ka kisin ding hi. Pasian kammal tungah upna ka kipan ding hi ci-in ah na kipan ni ni in ah Pasian kammal in na sepna, Pasian kammal i sep theihna, kammal neipa Pasian i sep theihna nang le na innkuan tungah Kawl Lai Siangtho sungah mengla ci se. Amen. Tua Late 115 tang 14 na mengla tasenpi tasen. thupha ngah semsem ding, hoih semsem ding, pung semsem ding ci uh. Amen. Tua ahih manin ah, a tawpna i tawpna ci leuleu ning. Aina, phatna biakpiakna sungah deihtakin ah nuamsa hang a, te naute, nai lang sung biakpiakna pen biakpiakna hi kei ci khang. Nai lang sung bek biakpiakna hi lo hi. Monday to Sunday biakpiakna hi. Tua ahih man i biakpiakna khempeuh Topa i santak biakpiakna hi ding hiam? Topa santak biakpiakna in ah, nang ngaihsutna hi kei, kei ngaihsutna hi kei, Pasian kammal genna bangin ah nuntakna hi hi. Phatna laisak le zong a nasia pen deihtak mah kisin ding. Lungdam kohna teci panna i neih le zong deihtak mah kisin ding. Hanthotna Bible study piak le zong deihtak a kisin ding. Kigingkhol ding. Pasian a ding i hih theih tawp mihing lam panin ah thasan ding hi hang. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Hehpihna tawh dingto ni maw? Dingto ni, na thunget khopna khat nei khawm leng uh ding. Na din kawm e, dai takin na mitsi in ah. Ute naute, tu sun a i gen thu i zak thak zong tam khol kei in ci, i theihtheihsa, i zakzaksa hi vive hi. Ahi zongin ah tua Pasian kammal khaicing kituh laitak i dawimangpa in laksak in ah, lei thupha, kha thupha tawh i kipelh zelna in ah bang hang hiam cih leh dawimangpa nasepna hi. Tuni a kipanin nang le kei in ah a beisa kha li sungin ah i nuntakna bangteng kipan khin a, bangteng sang khin a, bangteng nuntakpih, bangteng upna tawh kalsuan khin ka hiam cih ei le ei a kitel pen hi hang. Kisin ding hi hang. Nupa kal hong cidamsak nuam Pasian hi. Innkuan sung hong cidamsak nuam Pasian hi. Pawlpi sung hong cidamsak nuam Pasian hi. I khua sung hong cidamsak nuam Pasian hi. Hong damsak nuam Pasian hi. Hong hausak nuam Pasian hi. Hong liansak nuam Pasian hi. Hong nuam hong sasak nuam Pasian hi. Te naute, a beisa in ah na gentheihna, na dam lohnate, nangma mawhna hang dingin a ngaihsun kha na op le maw? Hi kei hong ci lian keng, ahi zongin ah, ute naute, i Topa kammal tungtawn en leng, khuazing ukpate hong hazat man na na hi gige mawk hi. Dawimangpa in ah Pasian tawh i kizopna hong sutat nuamin, Kha Siangtho letsong Pasian hong piakte i metpunsak ding hong haza ngiat in ah, Pasian gamtang zai semsem nadingin ah na kithawi laitakin, upna tawh kalsuan ding na din laitakin ah dawimangpa in hong susia den ahi hi. Tua ahih manin ah na nuntakna ahi zongin, na pumpi Kha Siangthote na biakinnpi ahih man tuni in ah ninsak ken a cih mah bangin, te naute, Jesu a siangtho mah bangin hong siangthosak nuam Pasian hi. Na pumpi na zi a ding hi, na pumpi na pasal a ding hi. Na pumpi na girlfriend a ding hi kei, na pumpi na boyfriend a ding hi kei. A beisa in ah, ahi lo lam in ah i zat khak leh tuni in ah a hun lam in ah Pasian kiangah mawhmaina ngen ding hi hang. David in ah Pasian kammal thukhenna kamsang Nathan a pai ma in ah na kikhel hi leh, bang a ci diam ci-in ah ngaihsun lehang, ute naute, Pasian thukhenna a tun khit tak ciangin ah, Lai Siangtho a gen bangin Pasian a mawhna maisak hi. Ahi zongin ah David le innkuan tungah Pasian thukhenna tung veve mawk hi. Ute naute, Pasian itna le hehpihna tawh kidim hi. Pasian in ah i mawhna, i khelhna hangin ah hong thuk pahpah, dan hong pia pahpah ahih lohna Lai Siangtho tungtawn i thei a, tua Pasian hong hehpihna hang hi. Pasian thukhenna i tuak pahpah loh manin ah hehpihna zang kha in ut bangah i gamtat khak leh, i gamtat teitei a ahih leh Pasian thukhenna pen langnih a hiam namsau bangin lauhuai hi. Tuni Jesu kiang zuan ding hi hang. Jesu kiang zuan ding hi hang. Tuni in ah natna i neihna hangin, thuakna hangin ah, lungkhamin, sinkhamin ah, aw Pasian, kei hih bangin ah hong na sak den ding hi tam? Ka kawng na sak den ding hi tam? Zunkhum sikhum na hisak den ding hi tam? Sikhang na hisak den ding hi tam? Ka thakui na sak den ding hi tam? Ka lutang na sak thei den ding hi tam ci-in ah na ngaihsun kha hiam? Jesu min tawh nial in. Nat hun a om mah bangin dam hun om hi. Tu laitakin ah dam thei pak lo na hih leh, tua natna in ah Pasian hong piak hi lo hi. Pasian hong piak pen damna hi. Jesu liam hangin damna Jesu min tawh la in. Khuakhal hun om a, phalbi hun om hi. Phalbi bek tawh na nitum kei ding a, khuakhal hun hong om ding hi. Natna tawh na nitum kei ding a, dam hun hong om ding hi. Khuakhal hun in ah, na dam lai in ah, nop na sak lai in ah, Pasian adingin ah na nuntakna zangin, ka sep theih bang hiam? Pasian kei tungah bang hong lamen hiam? Ute naute, Pasian kei koi bang nungta ding hong deih hiam? Lungngai ding hiam? Leitungah a haute hau den loin, a pilte pil kinken loin, a cidamte cidam kinken lo, a nuamsate nuamsa kinken lo hi. Khuakhal kinken lo a phalbi hun tung zel hi. Tuni-in phalbi hun ahi zong, khuakhal hun ahi zongin ah, mi ngaihsutna sia hi, hoih lo hi ci-in i ngaihsut hangin, Pasian in nang le kei adingin a hoih pen in ah, na khempeuh, a hoih khempeuh eite adingin ah hong gelsak Pasian hi. Lungdam ung, Topa na hehpihna kote ading kicing hi. Tuni sunin biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka hihna khempeuh nangma minthanna hi den ta hen. Kote adingin lei thupha, kha thupha, na hoih khempeuh a hong bawlsak Pasian. Kote adingin ah na hong bawlsak na hoih khempeuh hong laksak nuam dawimangpa le a pawlte i nasepna a nang zo den dingin ah Kha Siangtho galvan mimal khat ciat tungah pia kim ciat ta in ah, tuate nang zo in nong khapsa thupha namcinte a sang kim zo dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.